Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ awˬ lawn lonˉ teh taˍ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu taw nyiˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu taw nyiˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 15 te leh 17 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 15 te leh 17 hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 24 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 24 hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ canˇ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ yawˆ yan k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'oˆ g'a kaˇ ve teˇ pawˆ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ-aˬ, daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ awˬ lawn teh taˍ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu taw chi nyiˇ taw htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ la peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ taˍ teꞈ ve, mvuhˇ shawˉ taˍ nawˇ la ve htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ hk'oˆ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon leuˆ yuˬ tuˬ nyiˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi nyiˇ maˬ hk'aw ngaˬ hui chi awˬ hk'e nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve, teˇ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'awˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 24 htaˇ g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ lonˉ chi ve lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hkehˉ chaw hk'e hpehꞈ leh teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ g'a chehˇ tuˬ ve lehꞈ maꞈ le, aˬ maˇ hkanˍ chehˇ nawˬ geh lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkeh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ ve le. Aˬ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ yaꞈ e tuˬ awˬ pon a yeˆ g'a lawˬ leh, ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ hpiˆ e tuˬ awˬ pon hteˇ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui yaꞈ k'aw chi teˇ kaˬ lo maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui chi leuˆ yuˬ ve chi teˇ maˬ chi maˇ hpiˆ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ le, Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve liꞈ hpu, yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le maˍ laˇ ve le k'o k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ a tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ ma k'oˆ le, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ tuˬ, maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw nyiˇ yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a laˇ, leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a laˇ k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ maˇ g'a laˇ k'oˆ k'o, maˇ g'a. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tcuh kaˍ paˍ Yoˇhanˬ, yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo yawˇ htaꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ leh htaꞈ ma htaꞈ yuˬ baˬ le k'oˆ k'o, htaꞈ ma htaꞈ yuˬ baˬ ve le htaꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ maˬ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui leh, chi ve miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha hpawˇ lo, Awˬ pa G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui shaˍ te shaˍ i k'ai yawˇ k'ai la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A sha k'oˆ ve hk'a shuˍ, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ, teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a canˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ leh miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ canˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sha jaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ nyi teˇ nyi caˇ zuhꞈ a te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ yanˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a sho eˉ htaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh ngaˬ hui maˇ shuˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'e caw caw maˇ uiˍ maˇ mvuh la sheˍ htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ chi awˬ hk'e hk'e caw caw maˇ cawˬ ve htawˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ na uiˍ la mvuh la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a sho eˬ htaˇ ve yehˇ hk'eun yehˇ hk'aˇ teˇ g'uiˬ ceh maˇ heˆ leh, hk'a biˇ le ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chi awˬ hk'e maˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ htawˇ, ngaˬ hui paw teh ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ awˬ pon loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ miˬguiˬ ve uiˍ la mvuh la ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ na g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpawˇ lo awˬ pa awˬ e kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ na g'a hpeˆ dawˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi shaˍ te shaˍ a sho eˬ htaˇ leh k'awꞈ shawˍ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˍ la jaˇ chehˇ awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Covid k'awꞈ hpehꞈ a leh, cawˇ yehˬ lo k'ai leh liꞈ maˇ k'awꞈ henˇ g'a k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ online awˬ hk'aw lo ceh liꞈ k'awꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi htaꞈ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ loˍ la le k'o, phone k'awꞈ loˍ la ve le. Phone k'awꞈ loˍ la ve. Hk'e k'o, awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, ngaˬ hui laptop teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ loˍ la ve le. Chi hk'e le ve k'awꞈ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Maˇ piˇ k'o ngaˬ hui yaˇ shu law maˇ shuˍ-oˬ le. Shu law maˇ shuˍ-oˬ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu law shu tcuh gaˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ g'aˇ na coˇ caˇ ve yoˬ. Laptop leh phone ceh tiˉ k'awꞈ peuˬ awˬ laˇ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ le. Chi hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mehˆ mehˆ taw daꞈ leh, liꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ pon k'o ngaˬ hui a ma k'awꞈ g'a te le k'o, internet g'a k'awꞈ yehˇ ve yoˬ. Internet chi kaꞈ hk'e le g'a ve maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui pehꞈ shaˍ leh g'a vuiˬ ve le. K'o chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ pon loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chi a sho eˬ htaˇ kehˉ maˇ jaˇ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi teˇ nyi ve aꞈ 24 naˍ riˍ cawˬ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ hk'e kanˉ g'a te ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ 16 naˍ riˍ g'a te ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ 20 naˍ riˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ g'aˇ na miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ chaweh chi ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ kuiˬ leuˆ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ aˉ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ lawˉ maˇ te, k'awꞈ lawˉ maˇ leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to lonˉ chi awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'awꞈ lawˉ leuˆ yuˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon shaˍ te shaˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ i k'ai ve, kanˉ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ te shaˍ G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ i k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui leuˆ yuˬ k'ai taˍ ve kanˉ leh awˬ yanˇ, kanˉ hk'aw lo awˬ yanˇ chi piˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve a ma hpehꞈ la le k'o, ngaˬ hui bon yehˬ taˆ ve awˬ pawˆ, bon yehˬ maˇ taˆ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ maˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo i k'ai yawˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui bon yehˬ maˇ taˆ lawˬ le. Bon yehˬ maˇ taˆ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˉ htaꞈ pa taw, kanˉ k'awꞈ g'a te ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a te, hk'a dehꞈ dehꞈ bon maˇ k'awꞈ lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ k'ai chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e ngaˬ hui bon yehˬ maˇ g'a taˆ sheˍ leh, bon yehˬ lo maˇ gaˬ la ve chi awˬ hk'e, teꞈ chiˉ a k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ i k'ai ve le. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ paˉ awˬ leuˆ yuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ paˉ lo i k'ai ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve. Peuˬ leh ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw tuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a-oˬ le. Ngaˬ hui kanˉ heuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, te naꞈ zeꞈ ve, mvuhˇ shawˉ taˍ nawˇ la leh k'aꞈ taˍ hpeˆ dawˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ve leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hpawˇ lo shaˍ teˇ shaˍ i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, naˍ baˬ awˇ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui shaˍ teˇ shaˍ teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui vuiˇ k'ai leh hk'aˬ htaˇ e laˬ le k'o, Christmas htaˇ e laˇ, maˇ heˆ leh pawehˇ cawˬ caˇ tuˬ ve awˬ nyi htaˇ e laˇ le. Chi hk'e le ve htaˇ ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawehˇ, teˇ hk'awꞈ ma lonˉ kaꞈ teˇ pawehˇ, chi hk'e le ve g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, shaˍ teˇ shaˍ G'uiˬsha leh vuiˇ k'ai leh, co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ shaˍ teˇ shaˍ i k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo awˬ ma k'oˆ taˍ le k'o k'o, awˬ k'aˉ lehˬ le, awˬ k'aˉ lehˬ ngaˬ hui ve, ngaˬ hui awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ te htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve le. Tcuhˉ nawꞈ a maˇ tcuhˉ nawꞈ a, tcuhˉ nawꞈ a maˇ tcuhˉ nawꞈ a, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui shu ve hk'a shuˍ shuˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ, chi teˇ hpaˍ lehˬ a ma hpehꞈ k'ai le k'o, awˬ k'aˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ shu chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ a ma hpehꞈ k'ai le k'o, nawˬ k'ai goˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ jawˬ maˇ jawˬ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ g'a nawˬ maˇ g'a goˇ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ te htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ ca ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ ca ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ cehˬ ceh cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ awˬ k'o, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui g'a baˬ teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve. Chi ve htaꞈ awˬ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. A ma le k'o, desire tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw dawˇ nyi puiˉ ve a ma le k'o, ngaˬ hui pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui haˉ chawˇ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui dawˇ mawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo ngaˬ hui ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve a ma cawˬ le k'o, ngaˬ hui beuꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi bawˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh shu htaꞈ hk'aiˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aiˉ puiˉ ve chi hk'e le ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ leh yaꞈ meuˇ ca gaˇ ve le. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ to awˬ hk'aw lo te leh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi ve a loˍ htaꞈ hpehˇ pawehˬ ve le. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aw ngaˬ hui keu hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e naˍ baꞈ shehˆ ma chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a ma k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ponˬ leuˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ peu ve, g'aˇ va ve, chi ve kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'aw paˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ cawˬ piˇ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a viˉ teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˍ baꞈ teˇ maˇ tehꞈ maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ liꞈ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ jealous God tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ a yeˇ piˇ ve, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ ceuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, chi ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ k'a te leh ngaˬ hui miˬguiˬ ve k'a ngaˬ hui teˇ geh te k'ai maˇ g'a laˇ? Maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ jealous God hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ hkawehˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui caˇ liꞈ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ a shu le k'oˆ k'o, leuˆ yuˬ ve yaꞈ taˍ ve chaw, leuˆ yuˬ ve yaꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ lehˬ a ma le k'o, a shu le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Lucifer, Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ lawˉ peu htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo neˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ leh yawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ yanˇ le le yawˇ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ma leuˆ yuˬ taˉ le k'oˆ k'o, hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˉ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha nyi leh G'uiˬsha hk'a shuˉ hpehꞈ taˉ, hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ a ma te piˇ le. Yuˬ ce piˇ ve le. Yawˇ htaꞈ yuˬ ce piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu a g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ le. Hko lonˉ chi hk'a peu-eˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui caˇ tuˬ ve iˉ shiˍ awˬ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ cehˬ le, iˉ shiˍ cehˬ htaꞈ yawˇ hui awˬ paˇ lo k'ai leh, vuiˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh htaꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ taˉ le k'oˆ k'o, mehˬ ngaweh cawˬ jaˇ ve htaꞈ yawˇ hui nyi leh, vuiˬ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh, cuˇ yiˍ cawˬ la ve, cuˇ yiˍ cawˬ gaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ gaˇ ve G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ gaˇ ve le. Chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui leuˆ yuˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ pa taw venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ taˍ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi ve yawˇ leuˆ yuˬ ve yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ leh, awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tuˉ tanˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ kaꞈ yawˇ hpehꞈ aw. Yaꞈ hk'aˇ chi ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ leuˆ yuˬ te leh htaꞈ ma teˇ caˆ leuˆ yuˬ le. G'aˇ hteꞈ beuꞈ ve le. Beuꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yawˇ maˇ te cawˇ ve chaw dawˆ pehˍ ve htaꞈ yawˇ te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˇtaꞈ kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ. Lawˇtaꞈ ve awˬ miˇ ma kaꞈ Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ htaꞈ G'uiˬsha toꞈ baˬ tuˬ, aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui tawˆ la-oˬ, yawˇ hui ponˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Lawˇtaꞈ ve awˬ miˇ ma lehˬ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh, yawˇ cawˬ aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ leh jaˇ ve htaꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to peu aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ taˉ le k'oˆ k'o, aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˇ lonˉ hpehꞈ taˉ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, leuˆ yuˬ ve yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, leuˆ yuˬ ve cawˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve Noˉaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ leh chaw hk'a peu-eˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ lehˬ Noˉaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, yawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ haw lawˆ k'oˍ lonˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw lawˆ k'oˍ lonˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ te leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e le te chehˇ ve le le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ te leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca ciˇ guiˇ tuˬ ve le le, chi hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ piˇ kaꞈ, yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh leuˆ yuˬ taˉ ve htaꞈ pa taw, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw yawˇ mawˬ taˉ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ k'o, yonˍ ve hehnˇ jaˇ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ shiˍ jaw ve G'uiˬsha chi, teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ htaꞈ k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'ai. Yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh yawˇ chehˇ leh, yawˇ te caˇ hk'a caˇ yawˇ chehˇ a tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh, yawˇ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˉ leh yonˍ taˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ sha k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, nyiˇ pun ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Moˉseˍ chi awˬ hk'e nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh, yawˇ pyawˬ chehˇ g'a ve htawˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ leuˆ yuˬ taˉ leh, yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ yawˇ shiˍ k'oˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui Yoˇsehꞈ ehˉ kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'e beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'a taˉ leh, G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ ceuˬ laˬ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ tiˉ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Caˇ liꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e a ma le k'oˆ k'o hk'e, awˬ tehˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ k'o ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve. Hk'e ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ le hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cawˬ gaˇ ve, hpu cawˬ shi cawˬ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ tiˉ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui အဆင်ပြေ g'a ve, ngaˬ hui ဖြေရှင်း g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ jaˇ leh paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ heˆ awˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ jaˇ leh ngaˬ hui paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma maˇ teh puiˉ ve k'o, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ hk'a biˇ maˍ k'ai taˉ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'e ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ cuˬ a k'o le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hui a shu htaˇ k'oˆ k'ai ve, ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ paˇ. Hk'e Awˬ pa G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. Hk'aˬ hk'aw lo te tiˉ tawˆ la ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la taˍ ve law k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, miˬguiˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo te leh tawˆ la ve, G'uiˬsha geh lo te leh yaꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve k'o kaꞈ, ngaˬ hui, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve leh, miˬguiˬ le, miˬguiˬ lonˉ chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw, miˬguiˬ chi htaꞈ shu hk'aˬ hk'e le te leh k'oˆ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 46 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, naˆ hoꞈ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ leh, awˬ g'euˆ lehˬ a shu le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, k'awꞈ nyi k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chi lehˬ chi beuꞈ kaꞈ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi beuꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve a shu le k'o, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haiˬ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e te pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ hoꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ hpiˆ tuˬ awˬ pon loˍ a. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi teˇ yanˇ le le maˇ keh-aw maˇ keh-aw dawˇ leh ngaˬ hui chi hk'e le ve leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ, co ha ve a shaꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui sho k'ai htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ ve k'o, miˬguiˬ ve haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ ve leh ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ leh shuˍ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ htaꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo g'aꞈ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'aw lo paˇ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui geh nyiˇ ceuˬ ceh cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ to lonˉ chi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, shaˉ g'awˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui poˬ hpe poˬ laˬ lonˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw ca ngaˬ hui chehˇ g'a ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. Hk'e miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cheˬ hkweˍ leh yaꞈ cuˬ yaꞈ cuˬ hk'a shuˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui naˆ taˍ ve k'o, le, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ naˆ naˆ-e te leh, teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui naˆ chehˇ ve k'o, g'aˇ hteꞈ oˇ ve hpawˇ lo ce k'ai leh, G'uiˬsha hpawˇ lo chi yawˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui awˬ meuˇ awˬ meuˇ G'uiˬsha leh vuiˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawˬ daꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui co ha ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ awˬ pon leh, co ha maˇ g'a suh k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ nyi teˇ yanˇ le le ngaˬ hui leuˆ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo, 1 Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi teˇ yanˇ le le Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ loˬ le. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha leh tawˇ yaw daꞈ ve awˬ caˆ maˇ cheˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ loˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ taˍ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ lo tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ pon haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ lawˬ haꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ.